Monsieur Auguste le Prévost. Dans l'île Saint-Louis, le long d'un quai désert, l'autre soir je passais. Le ciel était couvert, et l'horizon brumeux eût paru noir d'orage, sans la fraîcheur du vent qui chassait les nuages. Le soleil se couchait sous de sombres rideaux, la rivière coulait verte entre les radeaux. Au balcon, çà et là, quelques figures blanches respiraient l'air du soir, et c'était un dimanche. Le dimanche est pour nous le jour du souvenir, car, dans la tendre enfance, on aime à voir venir, après les soins comptés de l'exacte semaine et les devoirs remplis, le soleil qui ramène, le loisir et la fête, et les habits parés, et l'église au doux chant, et les jeux dans les prés. Et plus tard, quand la vie, en proie à la tempête, ou stagnante d'ennui, n'a plus loisir ni fête, si pourtant nous sentons, aux choses d'alentour, la gaieté d'autrui qui est revenue ce jour, par degrés attendris jusqu'au fond de notre âme, de nos beaux ans brisés, nous renouons la trame, et nous nous rappelons nos dimanches d'alors, et notre blonde enfance, et ses riants trésors. Je rêvais donc ainsi, sur ce quai solitaire, à mon jeune matin si voilé de mystère, à tant de pleurs obscurs en secret dévorés, à tant de biens trompeurs ardemment espérés, qui ne viendront jamais, qui sont venus peut-être. En suis-je plus heureux qu'avant de les connaître? Et, tout rêvant ainsi, pauvre rêveur, voilà que soudain, loin, bien loin, mon âme s'envola, et d'objet en objet, dans sa course inconstante, se prit au long discours que fut ma bonne tante, me tenait, tout enfant, durant nos soirs d'hiver, dans ma ville natale, à Boulogne-sur-Mer. Elle m'y racontait souvent, pour me distraire, son enfance et les jeux de mon père, son frère, que je n'ai pas connu, car je naquis en deuil, et mon berceau d'abord posa sur un cercueil. Elle me parlait donc, et de mon père, et d'elle, et ce qu'aimait surtout sa mémoire fidèle, c'était de me conter leurs destins entraînés, loin du bord paternel où tous deux étaient nés. De mon antique aïeul, je savais le ménage, le manoir, son aspect et tout le voisinage. La rivière coulait à 100 pas près du seuil. 12 enfants, tous sont morts, entouraient le fauteuil, et je disais les noms de chaque jeune fille, du curé, du notaire, ami de la famille, puis les hommes de bien dont j'ai rêvé les traits, morts pourtant sans savoir que jamais je naîtrais. Et tout cela revint en mon âme mobile, ce jour que je passais le long du quai, dans l'île. Et bientôt, au sortir de ces songes flottants, je me sentis pleurer, et j'admirais longtemps que de ces hommes morts, de ces choses vieillies, ces traditions par hasard recueillies, moi, si jeune et d'hier, inconnu des aïeux, qui n'ai vu qu'en récit les images des lieux, je suce ces détails, seul peut-être sur terre, que j'en gardasse un culte en mon cœur solitaire, et qu'à propos de rien, un jour d'été, si loin, des lieux et des objets, ainsi j'en prisse soin. Hélas, pensais-je alors, la tristesse dans l'âme. Humbles hommes, l'oubli sans pitié nous réclame, et sitôt que la mort nous a remis à Dieu, le souvenir de nous ici nous survit peu. Notre trace est légère et bien vite effacée, et moi qui de ces morts garde encore la pensée, quand je m'endormirai comme eux, du temps vaincu, sais-je hélas, si quelqu'un saura que j'ai vécu. Et poursuivant toujours, je disais qu'en la gloire, en la mémoire humaine, il est peu sûr de croire que les cœurs sont ingrats, que bien mieux il vaut de bonheur aspirer, se fonder plus haut, et croire en celui seul qui, dès qu'on le supplie, ne nous fait jamais faute, et qui jamais n'oublie.